Mire. Yo pensé que había valido. Miren, yo aquí prendo la cámara y veo que por el levanten los pies aquí por la cámara. Vaya bien. Ay, Dios mío. Vaya, miren. Ya tenemos la fogata, ya estuvo el café. Ay, van a disculpar que a veces nos reímos mucho, pero y que son por las cosas que pasan. Y a veces se graban en cámara y a veces no, ¿verdad? Yo perdí mi galleta. Me quedé la que era perdida. Ay. Vaya, miren. Ay, al fondo se ve la mamá. Y que son malas, son bien miedosas. Como tienen miedo, a mí me tiraron aquí a la orilla. Atrás, que les cuida la espalda. Ay, para que yo no tenga todos los sustos. Para que yo detenga todos los sustos que vienen para donde Cuando ella. yo me caí, los espanté todos. Ay, ellas están ahí bien tranquilitas en cerca del fuego, cerca de la luz. Y a mí aquí, en lo oscuro. Sonchi, ya comiste. Ya lo comió todo. Ya no, Sonchi. Si tuviéramos una lámpara. Pues a nadie nos quedamos mejor en la casa. No nos venimos a acampar aquí a este terreno que es bien oscuro. Sonchi. Sonchi, yo te voy a dar una prueba. Mi querida Sandra, ¿Cómo se hubieran acostado mejor? Marshmallow. Uy, se Ah, encerró. hubieran dejado ya encerrado en la casa. uy, el hijo negro. Sonchi. Yo voy a tener cuidado porque no va a tocar la de la Jessie. Que la Jessie pensó que no hace sino sentar. Miren, me que prende la cámara y veo la bola grande. Es que como paró las patas. Me imagino como Sanchi. pero esa tierra, ¿no? Las hormigas las están picando. No me imaginé que me hubiera quedado con la falda que andaba. Ay, no. Pero como lo oscuro. Ay, sí, cómo no. No juro. Vaya, miren, estamos haciendo la fogata. Aquí en las 4x4 en fogata. Ya una eso. ¿Cómo sabes? Las valorudas del 4x4 están aquí bien noche afuera sin estar adentro de su casa. Ahorita todos los vecinos ya apagaron la luz. Solo nosotros hemos quedado aquí afuera. Nosotros no tenemos miedo. Sonchi, Y todos los vecinos están acostados. Sonchi. Sí, como ven aquí en la, aquí alrededor todo esto oscuro. Andaste ya, le llamamos. Yo el teléfono, mi amor, no voy a ir aquí. Sonchi, vení, vení. Mira. aquí se va a desayunar. Prende la luz de adentro, Pri. Ay, me pegaste. Yo estoy caliente, amor. Me está yendo mal esta noche a mí. Mira, mira, no. ¡Llamala! ¡Llamala, hija! La pelota, mi amor. Óyeme la preciosa. Le hubiera dado otro churro, ahí está, ve. Patricia, ¿Ah? ahí hay churro, ve. Ve y te vas a caer. Entonces ahí para allá está bien oscuro. Pónelo ahí. Yo pensé que a la niña le ibas a ir a alumbrar. Va. Ya le voy a poner más luz. Y si se los acaba el juego, quedamos todos acabar en lo oscuro. De ahí para irlos a la casa, solo con luz de teléfono. Me dijo, si acabes el juego hay que sacar a las Sonchis de adentro porque los acarré en leña desde allá. Uy, mi amor, se le quemaron. Así son más ricas. Ah, ¿Sí? Así son. uy, no querés que yo también.
Esta es mía, le dijo. Mami, a mí no Es que ahumado es más bueno. bien ricos son. Como... Pero asaditos en la brasa, pero así ahumados en el humo, ¿no? Bien estrellado está el cielo, fíjense. Pero la luna no nos alumbra. Unos Aquí jalitos. estaba saliendo. Unos jalitos, pero no poquito. Ya se escondió. Sí, ahí andaba. Ahí andaba. Aquí anda esta lunita. Pero está normal. Lunita. Lunita. Con unos tamales, ¿va? Pero qué buenos tamales así tostados. Ay, sí. No caliente. Una tortilla tostada, ay, ve con queso. Cualquier cosita hubiéramos hecho para comer, más que vamos a desvelarlos toda la noche. De veras. Ay, no. Me tocó a mí. Ya para más noche los churros. ¿Y ustedes tienen queso? Abajo voy a estar Es que a mí me olvidó comprar queso. Ahí tenemos. Pero es duro viejo. Ay, con todo lo que sea queso, bicho. Voy a traer una. ¿Te va a querer una, Mamerta? ¿Va a querer una tortilla? No. ¿Tenés? Yo sí. Ay, me mordió con la negra larga. Hay frijoles. Voy a ir a traer. Ahora yo estoy como voy a... Miren, está tostando tortilla. Dame una paleta. Ahí está el queso. Sí. Deme su queso. Hombre, me acuerdo cuando... ¿Otra vez para con requesón o qué? Ahorita mi niña. Que no te gusta el requesón a vos. No, tal vez lleno que no me vaya a quemar. Este va a ahumar. No, y pones a la tortilla, ¿ves? A este lado. Por aquí. Ahí yo lo pongo a calentar. Qué doradita. Al valor que aquí pasan carros a cada rato en la calle, estamos aquí afuera, ¿verdad? Sí. Aquí está Pero tostando. ya de las 12 de la Sí, sí, noche está en adelante caliente. casi no Está pasan carros y de ¿Qué? Ay, bebé. Entonces nos vamos en carrera para la casa. de las 12 de la noche en adelante, porque yo ya me levantaba a la 1 Y de nada la de mañana bulla, ¿sí o lleva? a billar por la ventana, a ver qué miro en la calle y susto no he visto, pero cosas realistas, realidades sí he visto. La carreta chillona. No, esas no las he visto aquí yo. Aquí solo he visto a las mujeres que van dando Mami, gritos y dame los hombres que le van dando luz. Ahí está. Pero Ya yo ya he oído también que dan gritos en la noche. Allá. Como gritan las ¿Usted mujeres. tiene queso? Pues eso es de verdad, porque yo lo oí una vez. Yo por la ventana, medio así. En el baño estaba yo. Me estaba me levanto y yo estaba en el baño y dije, ¡ay! Yo dije, vamos a ver que estaba gritando. ¿Qué diablo se oyó? En la calle. ¿Sí? O como que van en carro a veces, a ver cómo. En carro y a veces a pie. Ay, no, y me diera más miedo. A pie. Mire que como se oyen cosas en la calle ya de las 12 en adelante. Y hay gente loca que le agarra la noche en la calle, ¿verdad? Sí. Que van con hombres malos que la golpean o a veces he oído también y salgo a billar. Bueno, era en otro lado donde yo vivía. Aquí me queda más retirado para billar. Pero donde vivía allá al otro lado, cerca de donde los suegros de mi hija, allí habían veces que pasaban papás con niños graves en el hombro, los niños dando gritos de algún dolor y sin carro para ir al ¿Y hospital. eso era verdad? ¿Pasaban? Sí, ¿O no era susto? no era susto, era verdad. Ay, Yo veía pasar a la gente, la esposa, el señor y el niño lo llevaban chineado, pero ese niño desde por allá se le oían los grandes gritos que pegaba del dolor. ay. Y cuando pasaba cerca de la casa, y como se oía de fuerte los gritos del dolor. Ajá, también los pollos como nos siguen y las botellas, ¿verdad? ¿Comiste, verdad? ¿O en el sueño vio? No, de verdad, Jess. De verdad vio la niña. En el video. No la viera ahorita, estaba quemada.
quemaron esta Jessie. Doradita me quedan. Y en el suelo le está dando. Ni el libro. Y bien que aquí está tu queso, te vas a comer una tortilla. Ahí voy. Oye, ya se oyen ruido. Miren todo lo que tostamos las tortillas, llegó más noche. Y por ejemplo, solo está haciendo la medianoche aquí. Son las 9:45. Yo van a ser las 10. Y está acabando hasta la leña. 9:45. Es que va a mirar en la cara. Mamá, ¿qué te otro esto? Nosotros cuando íbamos a río, hacíamos huevo así. Y íbamos tortillas, comíamos el río. Lavábamos y comíamos. Ya tostado. ¿Sí? Las tortillas sí son buenas comerlas con un tomate crudo. Chipiñar el tomate con sal. Y llevábamos un pomito de esos de sardina grande. De uno que son bien gorditos y así de alto. Y llevábamos huevos y poníamos la huevo. En la milpa, No, en el río. ya en el pillo. Cuando íbamos con mi padre, porque allá se campa casi en el mes de diciembre, en el trabajo de mi papi. Se va a tapicar el maíz y se lleva uno la comida para todo el día. Y uno está haciendo la comida así con fuego así, con leña. Y prendiendo el juego. Ajá. Y tostando tortillas. Ya Bien vengo. chivo. Fíjate, la voz se me está ahorcando. Ya te vas a dormir. Tiene vos. muchas ganas de dormir. Pues hoy no vamos a dormir, Paola. Aquí vamos a dormir. Ay, mira los ojitos que estaba haciendo ya. Aquí vamos a dormir. Ya tiene muchas ganas de dormir, mira. No, ya es noche. Pero como ella, esta necia quisiéramos una fogata también. Ya día, pero Mira, ahí no te vas a comer ni los churros, pues. Ya que vas a dormir. A las 8 le vamos a estar comiendo los churros. Ya caí a las 12 de mañana. ya el siguiente día. Mañana ni lo vamos a querer levantar. Pues ni la Cris llevó mi Gina. Bueno, y nos vemos hasta el próximo video.